食薰的人有人会吐烟壳啊，无稀奇。带乡亲来看火山嘛会吐烟壳啊，这是伫意大利南部欧洲上大粒的火山埃迪纳火山。对顶礼拜开始就开始伫庆烟，而且吐出烟壳啊，游客看了拢感觉真神奇。 4月初的艾特纳火山甲平常时同款，吸引真侪外来游客正近来欣赏这个欧洲上大活火山的风采。为4月初3以来，艾特纳火山甲以往真无共，因为伫咧喷出水汽甲烟雾的同时，还会吐一个一个，互人叫做火山鹅群的烟壳啊。It has a perfect cycle mouth, so are coming out several volcanic vortex rings. This is a spatial phenomenon. We cannot see something like this every day. 火山鹅群的形成其实是一个烟雾边啊、甲中央、甲空气相斥大细力无共所造成的结果。To start with, the smoke is basically a fast-moving ball. As it emerges through the opening, the smoke on the outside of the ball is being slowed down because of the friction between it and the edges of the hole. Once it leaves the cannon, there is friction at the interface between the smoke and the air in the room. This means that you get smoke in the centre of the ball moving faster than the smoke around the edges, and so the smoke on the edges starts to curl around and form a mushroom cloud. As the smoke reaches the back of the cloud, it's drawn into the faster moving current of air in the centre. It's this flow pattern that eventually causes the ring to form. 艾特纳火山喷出来的火山鹅群，互观光客感觉真稀奇。毋过，同款无平常的自然景观，委内瑞拉北部沿海的炮弹海堤，都互当地民众笑袂出来。Que bueno, uno veía una chiquitica así de vez en cuando, pero ahora es por cantidad, ahora es como que si hubieran flores en el mar. Ahora está demasiado. Ya tenemos prácticamente 9 meses sin salir producción de pescado como debe ser. 这种海堤因为外形真亲像古早的炮弹，所以互人叫做炮弹海堤。除了若去吸到会互人皮肤真痒，基本上对咱人是无直接的危害。毋过对渔民来讲，炮弹海堤一来会甲渔网踢掉的，二来会甲鱼儿、温仔鱼食掉。当地的经济来源除了观光，就是渔业。这阵海堤会出现严重冲击渔民的生活。虽然原因也有待调查，毋过美国环境部认为，这甲海水的温度变化有关系。公视新闻，4家人编译。